Tunia video a ivet diu chu ahile, Thadou te Hun Festival ni a Pu Jamkhomang in Akang nilha ahin, hiche Akang alha thudol GMFDI a ama confession chule hiche ni a thilsoh video clip phabep khat chu ivet diu ahi. Hiche Kuki History channel nave ho jousen lunglut tah in ikhahdoh na diuvin veu hitin, chujongle hiche hi thusim ahi a, hiche video a hi Kuki History channel a jong kahin koi kit ahi. Kut chibai, Kut ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ, ꯀꯨꯠꯅ ꯀꯨꯀꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯗꯧꯒꯤꯅ ꯍꯨꯟ ꯆꯤꯕꯥꯏ꯫ Hi, Kuki ihiuve. Ikikhailhah nau ibah u chu Kuki ahi. Thadou hi Manipur lai hi atam pen ihiuve. Ipi dinga abah khai khai iche diu ham? Nanop nau vam kasei hi. Nanop nau vam? Thadou ihiu hinam? Meitei pao in kahin sei nan, tengle abana ni sagi jong iman theina diu ahi. Amaho hi ilunglhai u angaiyin. Ding hutin ibonchaken ding hutin khut hapin ga be pe kit hute. ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯒ ꯃꯊꯪꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ 7ꯅꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯅꯕ governmentꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ request ꯇꯧꯖꯕꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯤꯕꯅꯤ꯫ Mi tamte ihiuvin, ikitoh lou jeh u hin, achom achom sei jong leu hin, ngailutna hi tua pat in kipungkhom tau hite ti pa hi kahin sei nom in, apao ithouvin, Thadou idei hi temda tau hite. Kuki suhhat ding itiu ahile, ipao u hi, eihon iboipi uva, itopsang phat le. Pao koi le hon jong Kuki hiti ahin pom diu. I Kuki u hi, i nomenclature u hin, abah noiya hi eiho kikhai ihiuvin, Thadou speaking ho chun, Thadou kahipoi tiu va le, ipu ipa ten phatthei eiboh na diu vem? Tuna hi question kabol nom ahin hi. Apao ithouvin Thadou idei uva ahile, angai ahipoi. Kidemto tapou hite, ti pa hi kasei nom ahin. Apao ithouvin linguistic kiti hi. Linguistic atho jouse chu, Thadou pao tho jouse chu Thadou ahi. Guinu thun che tapou hite. Vannoi leiset hi democracy ahin, mi atam tam langa hi min important ape ahi ti hi tuni hin kaphondoh nom in ahin hi. Pi ha comment a hi, tuni Kangpokpi Hun Thadou Festival a Akang alhau chu ahedem, even Akang lhau ham? Akang kilhau ham? Kahe. Kade, Akang na lhau ham. Ahe. Kona hung lhau ong Akang chu? Christian ho ham? Nami ho hung ka kom a kithoi na han bol. Kithoi. Kami hon kithoi na hung bol uve. Hilai mun jong hetna chu hung lou. Kei kom a hung chu. Lai mun jong he noi vang a hung lou na. Nang kom a kithoi na hung bol u na. Ipi pen kichoi vang? Ipi na piam, ipi na sei piam? Ipi jeh a hung kithoi u ham lai a chu? Kei kom a bol ta hi ni lha lou tia. Ama sei che chu. Cha hin dong ho hin le festival kimanna tiu chu. Ole, hiche chu na sei ham? Hiche chu ong. Kithoina bol u na. Oh. Akang alha ve ti. Akang kilha ti. Tuni Pathen in phat pha eipeh uva, kei jong gelphah lou beh a hilai mun a dingdoh thei dinga thutep kamu thei jeh in kakipah e. Kadindoh mipi kavet le katha anom in, kalhi nei donbut koi. Kei jong lhasam tah hatmo tah kahin, ahinla Pathen thutep dungjuiya kahung a, hilai mun a dingdoh thei a Pathen in eigotpeh jeh in kakipah in, kachonsetna, kahina ho kiphongdoh thei dinga kahung kalson lut thei uvin, mipi chunga Pathen min in kipa thu kahin sei e. Keima hung kiphong ta ding kate o. Mipi nei ngaithem in o. Kamin, kakonna hoilai hin kisei ta ding kate. Keima hi, kamin hi Jamkhomang kiti in. Keima hi cultural a lam kahi in. National level a chun kamin hi Guru Amang eiti uvin, kol hon Guru eisah uvin. Eimi title sunga Guru hi sang hi kaha het behseh pon. Guru hi eihon isei uva le, kol ho, lai ho ho dan a iti u hin, ahivang national level a Guru title ti chu, eiho pao va het thei ding doctorate kiti dan hi, tabang dinmun a ti ding kahi e. Keima hi kamin Jamkhomang Amang Haokip kiti in, chule kapa min Gamkhothang ahin, kanu min Mongkhotin ahin. Keima kacha thum kanei in, kajinu Hatneng ahin. Kapenna chu ahile Janglenthing Kangphai ahi in, Usakunthia khat Haokip veng a, kapan eipui uvin Haokip veng a kacheng uvin, phai a. Chule phai a kachen nauva kon kei hin, eiho Kukite dingin custom, i culture lou hi kabol in, muntina jong alam a kache in. Ahinla alam a kache chu, kei hin alam a kache teng le, kalam ding teng le, rehearsal kabol ding teng le, Jesu mina taona kaman cheh cheh hin khu kana man ahi e. Kalam, chuteng le, kalam masang uva stage platform kaphah teng jongle, Jesu mina katao uva, kachapang alam ho chu abona Meitei nahi e. Eimi khat chang napang pon ahi. Meitei ngan chang kana puikhom ahi in. Tun, hilai muna kahung dinna pen chu ahile, hilai muna kin kana gel phah lou, kana het phah lou. Kangpokpi a Hun Festival akibol in, Hun Festival a kang lha tiu chu kahi in. Keima hin keiho pao, he pao ahet dan chun, Akang Phunsan kiti ahi in. Ahinla, hilai muna thuphon a kaja chun, Akang Lhapa kiti le, akithang jeng in. Ichang Pathen loupina khat ahi, kiphondoh na tin kakilah na hi. Hitabang chonsetna thilphalou, pu le pate chonna chu mansah lou ding tia kana chepi hi chun, lekha kasun in, thusim ho hi kahol in, kasun in, kabol a le, Hun Festival a, Akang na, an hol uva le, eimi sunga hi, ahol uva le, cultural bol chu kei bou kahi, hichun Pathen lungset in, hichun nangin nabol lou le ithei tapoi tin kana bol le, Akang lha kahi kha in. Akang alha chu, hilai kah chu, abang khat in sei ta ding ong. Keima hin, eiho Kuki custom a hin, Kuki galhang ho thusim 1917 to 1919 chan geiya hi, thingkhu le malcha kana dopsah in, kachapang ho drama kathosah in, drama jong hi Tuibong community hall a kabol in, phai a Kuki na kabol in, chule TCM national level a drama kitetna a jong chun, eiho Kuki thusim hi drama hi kana podoh in. Hichu kana bol a le, hiche a chu, hiche ho kabol le, kalamna a kona jong chu, master degree khat chu kana sim kha tan, MA dance chu kana sim kha in ahile. Hiche phat chun amaho in, in kou kha invite in bol jeh uva kana bol ahi in. Akang lha ding, kabol kon hin kei hin Pathen a kitepna kana nei in. Kahouvin Haokip veng kahoubung uva. Jingkah seh le, taona chu kamang in. Taona ka Pathen hiche kabol a pha ham, kabol lou a pha ham, nei hilpeh in, nei seipeh in ti chu. Pathen koma kathum, kataona chu hichu ana hi in. Ahile, kathum katao le, kalung kidang kit in chiphat in kache in. T. Lunkim koma kache le kahol le kamu kit tapon. Pu Prem Vaiphei chu kakimupin, Prem Vaiphei koma. Pu Prem, hiche hi Akang Phunsan ding itiuvin Hun Festival a hin ipi kati ding ham. Kei jong kagel le kapu kapa ten Hun atiuvin, chule ichung ri in thahsahna, hiche Akang Phunsan na abol uvin, Akang Phunsan hi kabol ding ham katia kadoh a le. Pu Premchand Mang, lungtong hih in kicha hih in. Koima chan tuchan geiya ana bol kha talou. Ipu ipa teuvin ana bol pa chu alim katho ahi bouve tia ana phondoh a, Pathen koma ana thum a ana tao a le, aphai ken jong khonunga nachunga thilse thilphalou achuh louna dingin keiman taona namanpeh inge kati, nabol teitei ding ahi eitin Pu Prem in. Chuphat eiti phat in kei jong hinge. Koima chan abol kha lou kicha. Koima chan apohdoh ngam talou ahin. Hichun Pathen minin keiman nangma kathenso tai, nabol ding ahi ti chu eithulhan Pu Prem Vaiphei in. Hichun ken jong chuphat chun aman mona thip mona jouse keima Reverend Pastor kahi, keiman khat bol tang kate, kana taopeh inge kate ti phat chun kei jong kipah tah a cha chu kache ahi e. Cha chu kan bol ahi e. Chule, hiche Hun Festival a kache nau chun, thusim khat sei tele na. Lam ding hi keiho hi kangainauvin Pathen in koma keima thuma kataona jeh chun kei lungmong tah in kaumin ahile. Rehearsal drama katho ding jeh u chun, drama katho ding jeh u chun thingkho le malcha lim hi kasemin kapon ahi. Hiche kithemchuna Hun Festival a dinga hiche kakithemchuna platform hi drama akilam teng le hin graph akisemin, hilanga pat a haosa ho hung ding, hilanga kona sepai ho hung ding, Bilti sepai hon ahung mat ding, police hon ahin del ding, ti tia um ding ti chu pa chu. Hiche graph hi kisem u le, eiho drama tho chu kimoh tho ahi tapon. Mipi mu thei ding, national level mu thei ding phat chun graph kasem le katou u. Kithemchu ding graph kasem lai tah uvin chapang ho kakou khom pama katou uva le, van ahung thim in. Hui le, hui ahung kitho in. Ahung kitol jing in. Ground a in kisa seminar pondal kiphu jouse chu abonchan ahin sem lhu tan. Tin peh hi, insung a khu nao touna sem chel ho chu lengthang jing. Tin peh ahung leng jing in, kikhu chu. Mi chung u ama leng jing in. Hilai a pat a, hilai Chandam ground sung chu in vel sisi chu lethang jing u hi tin chu. Kilhep jing, kijil tum jing ahin. Chule thingbah lampanga keh hong chu abo, abeh beh ahung leng lha jing. Hiche pettah chun kichatna tijatna chun ilo dim uvin. Ahivangin keiho kachapang alam ho hi, ka drama thopi ding chapang ho sese abon Meitei le eimi kihet ahin. Hiche ho keiho chunga tin peh aleng in. Ahivang khatcha eitong kha pouvin ahi. Khatcha eitong kha pouvin, chuphat le kei jong kati jan chomkhat chu kakhongai uvin, kading uvin. Tin peh chu le lengthang jing, vut khu chu le chim peh kipel pum kha khu jing, jing jing hi Kangpokpi vel vel chu. Lampi vel chu le ground vel chu. Chuphat le kei jong kachapang ho koma, hichepi hi thil khat akidang bouve, katipeh in. Akidang bouve katin. Ahile chuphat in ken jong, chuche kasei jong kakigel in. Pathen in eilungset dan dan chu kei hi. Min alampa, eiho hin custom culture a lam, mun tina chi tia le. Alam ho hi, eiho hin ima na ngaito pouvin. Ahinla, kei hin, kavangphatna tah khat chu. Lam kabol kachapang ho hi abon a Meitei ahin, Meitei ho koma chun kasei in. Tua ikondoh diu ahin, ikondoh diu Jesu mina kei katao ding ahi, katin, katao jin. Katao chai phat phat le, kachapang alam ho sese, drama tho sese chun, kei sanga tah jong ajaovin, oja khat kihetna chun, kakeng atham uvin, eikhut uvin, oja phatthei neiboh natin, kaboh jin, chuphat tah na. Min aman kakeng bula, dilsuh a, kakeng ahung tham teng le, ken jong, Pathen in naumpi hen ti chu keima thulhahna ahi. Pathen in eiumpiu hen ti chu keiman thulhahna kanei in. Hiche chu kachepeh na ahi, Pathen lungset in. Hiche kachepeh chun kum 30 val jen lamna kabol vangin, Pathen in eichin jin eiumpi in, kavaikon kavailhun in, Pathen min kaphat, Jesu min kaphat jeh chun, tuchan geiyin damin kaumin ahi. Ti kalhahsam in. Chuphat in, rehearsal kichai chai in, in kache tan. Ahile, in kalhun jin, kaloinu ho, kaloinu koma kasei, hitin aum bouve, kati uva ahile. Ama jong chu lungdong in, chule kakho ho jong chun, ipi nati nam ti, hui hat le tiuvin, ti tin me ti na he, na an tiuvin. Kei hi be keiho jong ta kakigo nom le hui le go, hui go vang chu jao lou na, hui bou. Chim pei he hi jengin. Ahi phat in kei jong ajing in kakigong kit uvin, kavaikon kon uvin, ka Pathen, kachapang ho sese kaloi ho, kakou khom in, kakou a phat katem uvin, ka in a hung lhung uvin, sa neh thei kasem in kadonsah in. Chadon kon, chadon kon, mi iche diu tai, ti bus kakou uvin, bus ahung in, taona kamang kit in. Chu taona kaman chai chai uvin, alen aneo ikija tou diu hi, eihon ibol jouse, nangho Hindu hon jong nahon lai nati uvin, keihon Christian Jesu kati uvin, chuchun katao uvin, chun kapuito uvin, amun kalhun uvin, Hun festival kalhung tauvin, kalhun lhun uvin hin, ahile, kasei in kaloi ho koma. Eihon Hun festival a, ipu chonpa chon ithona diuva, acha chu itobang nalah uvam kati na hile. Amahon, akipei uvin. Hilai kin a hi pu le pa ten ana man kin dinga chu acha jong mi athengset, eiho acha thengset keu a ahin, kihol ding ahin. Kati le, amahon, boiler kg 2 khat ahin polut tauvin ahi. Kadeimo dan dan chu sei ding la helou, ken alo ni la kihel lou, eibol la hilou. Ahi chu pan boiler kg 2 piu chu kei jong chipe adin Pu Prem in eivailhah chu. Mang thil natham kon le, ka Pakai Jesu mina natao ding, akhum phunga chu natao ding, ahi ati in. Ken jong tichun kagel in. Ahile, akang chu agil khat asem uvin, agil a kon chun acha chun nadoh uvin. In piu. Ahitah kasei, taona kaman kut thusim chu kasei kut ahi. Taona kaman kut le mi khat ahung in. Ipi asei em. Nabol ding dan chu kitoh lou pi chu o, anti in. Na thilbol ding akitoh poi, inti pi uvin. Chuphat in ken jong, eiho hi, nangho Kangpokpi district nahiuvin, keiho Tengnoupal Lamka lang district kahiuvin. District, district nga hi pao le thusim kibang lou ahi. Katipi le le, kalung hang doh. Ahipoi ti ta nabol ding tang ken ahin hil le. Ken jong acha chu kg 2 gih thim hin tin. Agen hon. Ahitah kameh le, kameh di doh tan. Kin kipan nailou acha chu kakimeh di ahitai. Kin kipan nailou acha kakimeh di phat in kei jong sei ding lou chu, kei jong chun kahet kit lou, athi lam kahet lou ahitai. Ahile chuphat chun, khat, kakoma mi khat chun, na acha chu thi toh kilou ta chu o anti. Kavet le thi ta. Ahi chuphat chun kei jong chun, acha thi phat chu bol ding kahe ta hin. Kakigon laitah a, akom laitah a kadin, akhum phung laitah chu, pu le pa ten thu eina sap pau chu. Chung Pathen, noi Pathen, sinun pha nasah bou neisah un, kati le, Chief Minister pa hung lhung le ta. Biren le Meiyamcha holoi koi koi hung kitol u pe. Kakoma ding pei tau. Ilunghan jeh a chu in imacha kimu talou na. Ahi chuphat a chu kadin le, ahitah kachai laitah hin. Biren tah kakihei, tah kachai le Biren kanunga ding, kapunga na ding pei ta. Ahi chuphat a ken jong, kati Biren in chun acha an tan khuti thap an khuti khurum le. Kei jong, kakin dot thum vei atham hi acha chu. A Biren acha tham ding phat chun angong chu ahitah kaiku ta chu ana. Akaiku phat chu angong akhanoi ku kakhut pia ta kadok. Katina kadoh a, cha chu Biren thum vei khurum ahi. Ahi chuphat in, amaho chun la thempu thengtah dan a ngaito le, ikichat u ijao le, kei chu le chuche nei kihi kit lou. Hichu ka hin. Ahi chuphat in, chuni vang chu hui le go kitho tapoi. Na, hui le go kitho. Akipat ni, kalhun niu, rehearsal kabol niu a chu hui chu kitho ahin. Hiche anikho vang chun, hui vang chu alangin. Hui chu Halang langin amasa bang thil ho chu asusit ahin. Masa sitna chun talou. Chuphat in lamin, keiho chun a cultural ki chun hiche pu le pa te hon aina sem u. Tulai Jesu min pang louva la kisem pu te pa te na sem ho chu lam khat chu kabol uvin, a lam chu kabol uva, chuphat in Chief Minister pa hi chule adang dang ho jouse jong alam uvin, lampi khup suh kati uvin, chuchu kalam khom uvin. Huchun, achai chai hin drama chu tho ding in tipi kit uvin, drama chu katho le. Akei chun drama chu thupi tah dan ahi, kinem tah a thingkhu le malcha chu koiman amu kha lou. Athu a British gal a thingkhu le malcha lhangsam kiti hin. Akei hin hiche thingkhu le malcha chu hoitah a kasem a. Hiche chu haosa ho kipeh tona ding tia chu lunggel kana nei le. Katho le, hiche chu, hiche ho chu hung viral kit talou, ahilou beh khat, ima gi ngam khulen ti khat hung viral kit. Kadeisah chu khat chang chi lou hita chu o. Ahile, chu jou chun kalam jou drama katho, in kan jon tauvin ahi. In kan jot uva le, imu jouse chun, TV a le pilaka silai a kona kibol ahi jeh chun, Kangpokpi la a kang lha tauve, Koukru te kila tauve, antiu le. In kalhun kakho, gari a kakum lha, kakho ho un ho, kiveng hon imu chu inuisat u. Ami jouse inuisat u, kamchan chu, akin hephalou beh. Ahile in kalhun lhun le kanu hin. Ipi na kibol doh tam o, leiset chunga na kithang tai. Mi jouse na mu tai tile. Ipi mo katile. Min TV a la, Lamka min taona mun, atao kho ban. Nu chin kho la mo loi in. A kang lha tauve, ta na lim kila ngai bang sa thang den ta khu anti ta su. Chipek chu kadip kalai vat jeng. Kho kahe tapon ahi. Kichatna. Kichatna tijatna kanei tan ahi. Dipchatna. Chuphat in kei jong. Alung tete han sei le kahelou. Ilungthim a kilungthim kichol dou talou na. Hinkho kanei kha chu. Lungthim kichol douna kanei lou phat chun kei jong kalungdong in. Ahile, National News ho hi non vang nei na vet lou diu ahin. National News, Kolho News, North East News le Central News, Kerala lang news ho kavet a le. News jouse a hin, hiche pettah chu. A Biren in a kang, a cha khurum pettah kasei pet chu news jouse a sen hun abol tauve ti hi kithang tan ahi. Hitabanga, hitabang function, eihon Chavang Kut ho le isah, mi jouse le isah chu. Ahivang chu chuni Pathen thutep dungjuiya, hilaiya kipon dungjuiya, National News jousen Hun Festival tin a thusimpi chu aphongdoh tauvin ahi. Chuche kiphondoh phat chu kadip achah cheh, achah cheh in kei chu kakicha cheh cheh tai. Ahi chuphat in kei jong houin a, kahouin a kachen, kahouin hou kiveng hou chu kikha ngeilou ahin. Houin a taona kamang. Ka Pathen ipi kakibol kha tam ti chu kei chepi tan ahi. Ahi chuphat chun kahung potdoh lou le Australia langa konan phone anabol kit uvin. Hailang langa kona phone hung tam. Heu Mang, Hepa Mang, na thilbol kipah behseh kamu uve ti chu kipa thun sei kit lou le kalunglen cheh kit. Kalung chu kikal lele jeng song kei chu. Tijatna jong, kipana jong, chuho chu kanei chu. Kati jong ja, kalung jong dong, kakiang kakipa kit chu. Hichan dia news a kimu thei pa chu na. Hiche chu ahi e. Chule, keiin, hiche ho hi thil hi. Bol lou a pha hi, bol a pha hi ti kasei thei tapon. Ahivang, thil jouse hi apha hi na asei hijongle. Koi nitin chonse lou koi kiam am. Na, seikhel lou koi kiam am. Ahivang Pathen peh lou a tao chu thupi pen ahi tia kakilah ahi. Hichu kachepi ahi. Tun jong kakhosung uva, Haokip veng a Pu Ngulkhomang umin, ama hin kathilbol jouse, kataona man kasei jouse hesoh kei ahin. Pathen phatna jal a chu chu kamu ahi ti chu ahin. Tu chung jong hi kei hi langa hung ding kigel phalou kahin. Ahivangin Pathen lungsetna kachanna tah chu Haokip venga kaum laiya pat a, hiche Akang lha chungchanga sot talou chu, April tarik 11 hi chu, hiche kin chu, hun chu. Ahile, May tarik 3 a gal kipan kit ta chu na. Lhakhat jang hinglou chu hiche kah hi. Ni 17 ham khat chu kikah hi. Gal lang um le mi jousen mun tina jousen. Lamka langa kanaote kasopi jousen. Kangpokpi langa Akang lha pa hoiya um tam Thari, Thari ti min ho le le tai ti kit tauve. Ama jeh a gal kipan ahi ti tauve. Ama jeh a gal kipan ahi tiu le. Sota chu ahin lhangsap kit u le. Kangpokpi kaumna chu relief camp a hung kium nailou. KBC houin a kaum. Relief a. Ahile khat khat kisel u, chingthei u, chingthei u itiu. Kisel thei min Kangpokpi langa ahin lhangsap min ahoi tapoi ahin ti kit u. Kei jong a chun, ahat hat hung uvin e. Pathen thu ahat kakoma chu sei a ihol ama le hung hen. Kading e, hilai mun a kading e kati kalhangsap jeng chu. Houin maiya hi na. Ipi nam tile custom culture helouva, houin a chang taolou vega, mi mo nahol chu koi ham kati jeng hi. Hichea kei ihol a tha ding mat dinga hol chu, jukham phareh ho sese ahi bou nahi. Thil hethem a ching ho chun asei pou nahi na. Hiche tabang ahi ding chu kamu jeh chun, ken ati chun kalhangsam jeng nahi. Ahile, Kangpokpi nupi themkhat chun, houin maiya kadin u le, ti chun ahin sei kit phat un. Ta, khat Tuinom a pastor athah jan sanga hung lhung pa, Jamkhohou, houpu. Pu Mang in abol chu thil hetna dinga abol ahin, hichan geiya kihotna ding umle, kei tong kituh ung kate ati, pastor houpu hin. KBC pastor houpu hin na. Ahi chu houpun chu chen sea le, ahung phat diuvin. Kangpokpi a ho chu. Kei vang chu mi chu, min ibol le ken kabol ding ahi ti chu chea chu kapansah ahi e. Chule, hichan geiya ikihouna chu, ahile kei jong chuphat in kalunghan chu, chujo kasei phat chun, kei jong kalut in, houin sunga taona kanei kit in na. Hitin min eihol kit in ipi tin ham. O, ala. Ahile, hiche chu kasei in, chuphat in kahung potdoh tan ahi. Tuni jong kakipah in, kei jong phat chu kana hetthem lou jeh in nei ngaithem uvin lang. Gom lam tah a chu alhang lhapi a kahin seidoh in tin, Pathen mina itao khom diu, chu kangaichat a hung kahi e. Kei jong tusung Kangpokpi langa kahung hi, kapu kapa chonna cultural campaign, cultural lhangsam kati in, hichea chu hung kahung le. Hilai mun hi hung lut tete ding, tao tete ding chu ken kana chepi ahi e. Hichun tu chung vang jan hin kahung lut thei in, nangho toh kimuto uvin, itao khom thei jin achung cheh uva. Pakai minin kipa thu kahin sei e, hichan tante kakipah e. Kuki History Channel hi Kukite dia golu ho, gou mantam ho, thil lui ho kikholna pen ahin. Hitia jeh chun subscribe bol lou lai hon subscribe cheh u hitin, chule abol son jong lunglut tah in veu hitin, share le like le comment ho pe jing u hite, Kuki History Channel khantouna dingin.